El reino de los cielos está dentro de ti. Ese dentro de ti no es otra cosa que el inconsciente que son tus creencias, aquello que sientes como verdadero, certezas que no discutes y que marcan el camino de lo que piensas, haces y consigues. Por eso, lo que crees, creas. Creencias marcan tu destino. Y por eso se dice, porque Dios, la consciencia, llama a aquellas cosas que no existen como si existieran.